Lawmnak bia cu kan chim cang le ruazia kan thiam law a cang khi a tei khawt lio caah hmasa bik ah tuzan ah hika kan dir khawhmi hi kanmah ṭhawnnak le theinak le thiamnak zeihmanh si lo. Kan ram caah nunnak a pekmi pawl hna, an nunnak an pekmi an thisen, nunnak an hlohmi vialte ruangah mah bantuk hi kan tong khawhmi si. A pahnihnak ah mah bantuk kan tuah tikah kanmah CNF a thimi le a lomi lawngte kha ram a dawmi an si lo. Kan miphun chungah kanmah CNF dothlennak, Chin miphun dothlennak ruangah a tuarmi, a fakmi, a ke, a kut, a mit, he a rawkmi, a nunnak a liammi, an ngei an chia vialte a rawk dihmi, an chungkhar he an thiam lo i aa ṭhen dihmi mah vialte zong kha hika in hi upatnak ka pek hna. Cun a pathumnak ah ram le miphun dawt ti tikah hin keimah ka dawt ding bantuk na dawt lo ahcun ram a daw lomi timi ruahnak hi kan ngei ṭheo kan si lo. Kanmah cio tein khi silent hero an ti i hero tampi an um. Mah bantuk kan theih khawh lomi hero vialte zong kha hika hin upatnak ka pek hna. Cu hnu ah a palinak ah ka chim duhmi cu atu nai kan secretary zeilo nih Pu Thla Hei nih a chim bantuk hi a luan cia ciami kum tampi chungah phaisa thazang in siseh, ruahnak in siseh, ngeihchiat in siseh, a zeilik kap paoh i CNF a rawhral lonak hnga dingah a ra pekmi vialte zong kha upat kan pek hna. Si i mah vialte kan zapi kan ṭuanṭi ruangah atu bantuk i thil khi cabuai cung i ral zong kha kan i tu khawhnak si. Kan pu le nih a chim bantuk i si kan tei maw tei lo cu kan thei rih lo. Tu cu ral kan thawk ka te si. Kan ral thawk i vialte cu a hlan lio bantuk i zan ah mui lak ah AK-47 an bei i khua chung ah van lut i kha khuabawi ba va au u, facang ka duh, vok ka duh timi kha si ti lo. Atu cu ra u law nan duhmi paoh tuah u a kan ti. Zeidah kan tuah lai ti hmanh khi kan i fiang ti lo. Cucaah kan dothlennak pi khi 180 degree aa thleng. Cu tikah kan zapi tein biatak te khua kan ruah a hau. Si hi bantuk caan ṭha kan ngeimi hi kan hmang thiam lo si ahcun kan miphun kan rawk lai. A a lo bak kan lo lai. Dothlennak va tuah kha a fawi tuk. Si atu cu dothlennak kan tuah tawnmi a muinak tang i dothlennak kan tuahmi kha a ceunak ah rau an ti tikah kan mui chia tuk. Kan uniform a tlek tuk. Cu khi kan thluak nih a phan ti lo. Kanmah nak i mi khan ra thei deuh dih. Cucaah khan kan dothlennak a strategy vialte, a kalning vialte kha remh ṭhan a hau tikah tuzan ah hin hi bantuk i tong i zeitin dah kan remh lai? Zeitin dah naa tel khawh lai? Zeitin dah kaa tel khawh lai? Kan zapi ṭuanṭi usih timi kha a hmasa bik ah sawm kan duh hna. Si atutan ah kan tong tikah mah hi hmanthlak pali panga hrawng ka chia i mah hi Tiu tiva kap i a rak kan dawt hna lio si. Kan pu Pu Van Thawng nih a rak hruai hna le a rak kan dawt i kan i lawm ngai, kan i tong hna lengmang cu. Kan pu Pu Van Thawng kha bia chim le amah kha forestry minister si i a chim kho lo. Cu a tlawmpal ah khan next ah zeilo kanmah pawl khi kan ram caah a thimi vialte CNF lawng si lo, CNF a si lomi a tuarmi vialte upat peknak kan tuah. Mah nu kan kal i khua pakhat hnu pakhat khi hitin kan kal. Faro na hi bantuk hi rak kan dawn, kanmah nih rak kan dawn tiah kan timi si lo. Anmah lungtho tein an ri thawh le rak kan dawn le kha kan rawl nan ei ta lai, kan lapkhak ti nan ding ta lai ti si. An hmaima kan khap lo. Ziah cun Tio in kha Hakha kha zanlei hrimhrim nan phan lai ti si. Security he an ra. Kanmah zong kha anmah can ti ah khan kal kha kan phan dih. Thantlang kan phan. Thantlang hna cu sikan an ngei tuk i khi a kan dawt ning le zeilo khi khuaruahhar si. A khuapi ngawt khi an chuah. Siangngakchia nih a dang te rak kan dawn, cun party nai party pawl nih rak kan dawn, mipi nih a kan dawn. Khan hnu ah kan pu amah nih khan anmah zung ah khan rawl einak an kan tuahpi. Khuanu khuapa vialte rawl kan ei ti, kan ei ti le cangka khan kan chuak colh si. A caan kan ngei lo caah a cheu hna cu an lung hmanh a tling lo. Cu ah khan Hakha kan phan. Hakha kan phan i mah khualai kan phan ah khan cun a kan lamh dih deng i kei hna cu khi ka um le um lo hmanh kaa thei ti lo. Cun nungak pawl nih khan maw ka nui te, mah CNF pawl he ni dawh tuk te an ti kha kan pakhat nih rak ka nok chih. Zei kha pu pu khoma kha kum kum ngan pi padawh pi kha si le mah pa hi Dr. Ngun Cung Lian si ko lai ti. Ka thlir le zong kan ni ni a kan hmu ti lo. Chan te ka ka cal te kha na chuak le a mah pa khi si ko lai ti. Mah hi si Pu Solomon kha kan ralbawi si le Carmel si i an khua cu kan phan kum 23 hnu ah maka khi bia chimnak caan an pek. Khatalei hla kan sak piak. Next. Ka khan kan tuah i a donghnak ah Sainkon si a hmailei in khi Pu Ro Khoma si a ṭhumi khi Zaw Min U si, Pu Solomon si, Pu Hung Ngai si, Dr. Sui Khar si, U Aung Min si, Win Chun si, keimah Pu Ral Hnin, Pu Kap Tial, hika he ngai cia tham. A hnulei pawl khi a kong ci lawng te cun si ve, Byuha hmu sin, cun khi kaka ci in ti Mungyua Mungyua i kaka ci pawl pathama tan pawl zong khi an ra. Cun tine zemin ci zong um. Cun hnulei khi kan pastor pawl mah vialte khi kan zapi ah ni hnih chung ral kan thawh hnu ah hnatlaknak kan ngei i mah hi min kan thutmi si. Next. Zan ah Hakha Carson Hall ah rawl a kan dangh hna i khi lamnak he cawnlawmnak he hlasaknak he a kan toiom hna. Kan i lawm ngai. Si mah ah hin a poimawh bikmi tuzan ah kan ruah hnga dingmi cu zei ruangah dah hnatlaknak kan tuah? Zeidah kan hal timi kha a hmasa bik ah chim ka duh. Ani khatnak ah meeting kan tuah bak ah khan anmah pine a sin pawl lawngte kha an ra i pine a sin ahcun Bu Hmu Ci Zaw Min umi kha hruai hna Pu Kap Tial le anmah Byuha Hmu te pawl kha an ṭhu le a kan timi cu kha a cunglei nih a kan chimmi cu a chep pali hi saingthut ko u ti kha si ko. Ah kan ṭhut lai lo te. Dr. Sui Khar nih bia kha thawk, Byuha Hmu kha thawk, a hnu cu kan lei kha car dih. Bia lawng kha kan rawl khawh ti lo, kan i zoh le khi a a khan chung bak khi a sa tuk cang. Zeitin kan tuah lai? Mah pali saingthut cu kan ra ṭung lo. Ka kan duhsa tein bia kha kan i let le a si lo e, a cozah pi nih hin Tengsin a cozah nih hin nawlngeihnak an i pek dih hna. Kha kan bia hi ngai dah ko u kan ti. Pakua cu kan chimh. A pakhatnak ah kan timi cu kha a pikhaya se men ti a pikhaya se cu a fawi tuk. Atu ah sa cheu kan cheu lai i kan kal lai i tiu kan phan bak ah meithal kan puah lai i a rawk ko kan ti. Ahcun la le ho ta ve an ti. An i ruah ṭhan. A pahnihnak kan tuahmi cu hmunhma kan i pek lai ti si. A kan timi cu Thantlang peng ah khan atu i zeilo an timi cu Tlangpi le Dawn Dawn le Zantlang mah area khan nan ralkap vialte ka rak khum law mah chung cun nan duh paoh uniform he meithal he khua nan sak lai. Kanmah Kawl ralkap kan ra lai lo. Nanmah zong mah pin i a leng nan chuah duh tikah khun kan hal u law Chin pyine vialte le Kawlram vialte khun nan tlawng khawh ti kha si. Kanmah nih kan duh lo. Zia cun kanmah cu miphun tampi he aa cawhmi kan si. Kan hawl aa dang lam le zeilo karlak a har tikah a cawh bik ah hmun thum tak hi a hmasa pahra kan hal. Pahra in khan duh lo i lo a ngah lo ti kha si dawh. Kha kan pasarih kan hal ṭhan a ngah lo. A dongh an timi cu a si ahcun kanmah nih cun zei bia hmanh kan reih keng lo. Ka lung an ti, ka kui nih lungchung i kong si an ti. Atu zeilo khi Tamra U Teng Sing le Min Aung Hlaing te pawl mah vialte minung 12 nih khin Thantlang mong ah hmun va pek uh a kan ti. Mah tin cu kan tuah kho lo ti kha si ko. A si ahcun ka lung cu rak kan chim piak lu te. Ai kanmah nih kan chim ngam lo. Nan duh le thaizing ah vuanci pawl an phan tikah vuanci pawl chim te un ti. Ah ka cu pending kan chiah lai. Kan chiah ṭhan. A voi thumnak ah a pathumnak an timi cu khoika paoh meithal nan i keng lo cun nan duhnak paoh nan kal khawh ti si ko. Ah si ko. Asinain kanmah cu duhnak va tlawng sawhsawh le va kal kha si lo. Public consultation tuah kan duh. Mipi hi kum 20 le kum thum chung zei ruang dah dothlennak kan tuah? Minung mah zeizei kan thi, kan reithei, kan thaba hi ram kip ah khi stateless kan ti ram ngei lo miphun ah kan i cang dih. Mah vialte hi na kan onh ti kha seh, na kan onh hau kan ti tikah an ti ve mi cu mah kha cu a har lo, kan i tuah piak ko lai ti seh. Cu hnu ah a palinak ah cun kan buai cang. Kan timi cu CNF nih kum 20 le kum thum chung dothlennak a tuahmi cu a pakhatnak ah Zeilo Chin miphun nih kan kong kan lam hi kanmah tein khua khan lairel khawhnak nawl kan ngei lai timi cu kan thih timi si. A pahnihnak ah Phendong Conference le zeilo i Tawngtan zeilo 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 Frontier Area Commission of Inquiry an tuah lio i an rak chimmi federal rampi kha dir kan duh. Mah cu kan ṭhat khawh hrim lo. A pathumnak ah nanmah nih nan timi cu sikan piwa to democracy. Kanmah cu sikan piwa piwa lo lo democracy cu democracy stop. Mah pathum hi kanmah nih kan i tlaih. Anmah lei nih an i tlaihmi cu dotawan yi tongpa an ti. Pi mu piu kui a ho pi thong su nan phuat lai lo. A pahnihnak ah taingta silong hu mu piu kui Taingta silong hu hi a rawk kho lo. A rawk mi vialte cu i non lak i thah i ding kha si ko. A chaucha ana ti dat khain mi mah pathum kha anmah nih mun ra chiah. Kanmah lei nih kan ti ve mi cu mah pinah kan federal ပြည်ထောင်စု khi Chin အမျိုးသားကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် federal Pyidaungsu, cu hnu ah democracy. Kan draft mi cu thlaruk chung preparation kan tuah ciammam i kan Pu Zing Cung nih ra tuah dih kan tuah kan tuah mi cu kan ca cu kan pek page paruk si atu kan phawt mi hna kha an rel ciammam le an hmai kha sen dih cang ha ba phiat le vun ci kan ti no federal salung ka tong ne no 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 ku pan piat chuan khun timi calung hman hlah u democracy cu ya re an ti a kan Martin sia cun a boi cang te kan ti Aizawl lei kan chawnh. Hakha kan um lio cu i thei hna hlah sehlaw thei lo khi internet zong an phit cu telephone zong cu an phit cu cu bang cu hung ci pa cu pu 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 ci cu hung ci cu ukatha phone ko chin ne te phone kha lak le a miang phui cu ti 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 kan ne pu jing tung kha tale thu ko kha kan pu tin si cang zeitin kan tuah lai federal cu a nga lo kumain piah thang phun timi an duh lo cucaah mah hi phun dang deuh kan tuah lai kan ti atu nan sin i erphan ni ah khan do tawan a yi tung pa mah pin ah khan Pithong Su hi Pithong Su cu federal zong si ko federal zong cu Pithong Su si ko a pahnihnak ah Tainda hi kanmah tlangcung mi pawl ko cun hnu ah democracy thun ka hi mah pathum hi mu ta hi cu rak kan pawm piak u kan te kan a donghnak ah kan i chawn kan i chawn a donghnak kan timi cu okay a si ka lung ah kan chim lai ti si koi okay ka lung chim ding cu pahnih si cang Thantlang myo me pakhat lawng na kan peng mi kan duh lo Palewa peng um kan duh Tidin peng um kan duh zei ruangah thlanglei ah khin kan unau Rakhine pawl nih khin Palewa peng khi kan ram si ti lakkhiah ni tim peng meithal he zei hian kan lut peng ka ok le tha lo ka lo ok le kan ram kan sung chaklei kan tuah le beng zuar mi le ke mui si wa tuk mi khan tam tuk Cu India lei i zeilo pawl nih khan hell pawl nih khan kan ram chung kha lak kha hmunhma kha lak an ti. Mah vialte in ti ka lung ah kan chim lai in ti. Kan wa kan kan i chawnh ṭhan i a panga ah kan timi cu public consultation tuah kan duh. Zeiruang nan nan duh ti si ko. Kum 20 le kum thum chung kan ṭuanmi hi a sawsawh si lo. Cu tikah kan mipi nih an theih hau. Kan theih ve hau. Mah hrimhrim kan theihter lo i kan theih khawh lo si ahcun kum 20 le kum thum chung rian kan ṭuanmi le nanmah he ngeichen sa chung kan chungmi a zeihmanh si lo. Catlap si kan thleh lai dih ko. Aka ni lo chan i a si ahcun a ṭha nan tlawng lai ti seh. Tlawng lai te capo biatak le zeilo pine u chowi mu pa he bu hmu ci hyun si ka Chin ram ah sang tuk um mi si le kon ya khi khai pa ya kan chak pa kan rak pa kan nek pa kha kan ei bu mu ကျွန်တော်မှပုံတင်မရှိဘူးတဲ့ဟာရတယ်ခုချက်ချင်းထုတ်ပေးမယ်အာတူဘခေခေနမချက်kan lak lai le kan i kuat lai te a si lo keimah lawng si lo kan zapi te Chin pyine siseh Kawlram siseh tlawng khawhnak hnga ding cu mah vialte kha kan i chawnh hau ti ah second step ah kan i chim ṭhan lai kan ti. A paruknak ah kan timi cu kan ram a sifak tuk. Under poverty line 70% ummi si. Atu kan pu Van Thawng zong nih biatak te anmah khi research an tuah i mah vialte sifak rating-nak hi kanmah lawngte phaisa thawh i a zak a nga ti lo. Biaknak lei phaisa lawng nih a za ti lo. Cucaah NGO le IGO pawl, IGO timi cu cu UN bantuk, EU ti bantuk intergovernmental organization le non-governmental organization pawl kan ram chungah an lut hrimhrim a hau kan ti. Kan ti tikah an ruah ṭhanmi cu ah kanmah hi NGO le IGO he pehtlai i Pyithawngsuh acozah nih upadi kan ngei cang caah mah tiah upadi bawng chungin kha lut hna seh ti kha si no kan duh lo. Tiah upadi khi ti seh upadi timi hrim kha kan duh lo. Kan duhmi cu kan theihmi NGO, IGO pawl kha kan ram ah rian a ṭuan duhmi kha cu an rat bak ah nan pek lai kan ti. Kha kan verbal agreement kan ngeimi cu ni hra chungah license kan chuah ṭhan dih lai ti kha si. Cucaah NGO a theimi, IGO a theimi nan um si ahcun rak kan chim u law kan ram chungah ni hra chungah license ngah i tuah khawh ding tiang kha kan hna a tla. A pasarihnak kan ngeimi cu kan ram khi a sifak tuk tikah kan ram khi special economic zone timi a thu sipuazi zung ah khan ser an duh. An duh tikah kan timi cu kanmah he kan i chawn than Pu Zing Cung le Dr. Sui Khar he Wanci U Aung Min te pawl khi Thailand nih tong lo an timi cu billion pazizat in nan duh phaisa kan i pek hna lai. A tu um lai lo. Asinain tha tein sipuai nan tuah lai, nan tuah ve lai i na kan chap than lai. Cun mah hi a na ka pekmi phaisa si lo. Sinain mah phaisa le meithal nan cawk lai lo. Ralkap chawnnak caan nan hmang lai lo. Kha cun kan i bawmh lai ti kha si. Atu ah nan theih bantuk in Kaladan multi-purpose project a ra. Khi AKB a ra lai i Mizoram ah lut cang lai. Kum thong hnih le kum 15 mah khi dih an i tim. Mah in khi a kal hnga ding cu Hakha, Paletwa i Matupi, Matupi Hakha, Rezua i Lailenpi mah vialte khi lam tuah an i tim. An i tim tikah mah chungah hin zeitin ah rian kan ṭuan khawh lai tiah special economic zone he kha pehtlai i hi hnu a voikhat kan i tong ṭhan tikah a detail palen khi nanmah lei nih rak u, kanmah lei zong nih kan i pek lai timi kha a pasarihnak ah hnatlaknak kan ngeimi si. Cu hnu ah kan tuah rihmi pakhat cu atu ah Pu Hung Ngai acozah zeilo ah Hakha acozah an si cang. Ci Pu Hung Ngai zong cu nan theih bantuk i kanmah Mindat lei mi si mi ṭha tuk si. A hmasa ka ra theih sual ning ah hin zei kan ti lai ralkap kawl ralkap chuak cu tiah phun dang pi khi ka ruah. Kan i ton tikah a ṭhat ning a ṭhat ning khuaruahhar si. Rawl kan ei zong khi sa kan suahpiak kha ka fale ei u zeitin nan herh kan inn ah kan tlung lakah ra kha nan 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 khua kip maw cu kha a zei paoh khi lule ding si kan pa taktak bantuk khi a kan zohkhenhmi si. Si cu tikah anmah acozah hi khi rian ṭuan ti lo ngah ti lo. Zeicah si ahcun atu bantuk i NGO license pawl hna kha tuah a herh tikah Pu Hung Ngai zung kha va kal hau. Pu Hung Ci Zong U zung kha va kal hau. Cu Pu Kap Tial zung ah va kal hau. Upadi zung ah cun Pu Van Thawng te pawl anmah pawl i Wanci Thana lai kha va kal hau tikah kanmah le Chinpi nih acozah hi rian ṭuan ti kan duh. Mah cu rak kan sian u kan ti. I an ti hoi. Ka kan a donghnak ah kan halmi cu atu i kan chimmi ni ya pathum rak kan pek ko timi kha si. Khakha an bik ah kan i pakhat le pakhat kan i kan i namchi kan tuahmi cu zei ruang ah dah hnokpaing cu nan duh, zei ruang ah tawngpaing cu nan duh ti kha si. An ti tikah hika hi Pu Sui Khar ṭhu, keimah ka ṭhu, cu kan zapi kan ṭhu i ka kehlei a ṭhumi kha tawngpaing lei pawl lawng te an si taktak. Ka orhlei kha hnokpaing lei pawl lawng te an si. Kan hmai cu Aung le zeilo pawl cu Wanci pawl cu an ṭhu le a bah. ဒီကောင်တွေကြည့်တောင်ပိုင်းသားတွေကျွန်တော်ဒီနေ့လက်မှတ်ထိုးမယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာလက်မှတ်ထိုးမယ်နောက်တစ်ပတ်ကျရင်တပုံမထားဘူးမပြောနိုင်ဘူးဒီကားလေးကိုလည်းစုံတာနောက်ပိုင်းသားလုံးတဲ့ဆတပုံအထိုးလိုက်ဟဲ့အာမကခန့်တော့ခါနန်လူကျနေချေလိုက်တဲ့စီဝေးခဏနားမယ်ကန်ချော့ချင်ပါမယ်ခပူဟုံးလိုက်စောကမချိခကံပူမဟိအငါလိုဘာလို့ဆန်းစုလို့ကန်ကန်ထုံကိုကြောင်း က ralbawi pawl he cu Bawhmuci Zaw Min U le a dangdang pawl khan aung ha me pung cu vawlei an pha le an thu le an sawh an sawh le a donghnak ah hmun thum kha atu i Bukphir le Tidim peng le Paletwa peng timi hmun vialte kha kan pekmi si. Si i kan chim duhmi cu atu i ca kan thutmi ah khan mi midang pawl he tlawmpal te a kan thleidannak okay zei kan ti lai a kan theithiam deuhnak cu min an thut tikah an ya thu khi an chim bal lo. Tahchunhnak ah SSA sau he an thut tikah Bumhungci Bumhungchu timi an thang bak lo. Kanmah kha kan ya thu ning tein a kan pawmpiak te. Tahchunhnak ah nan zoh si ahcun Bumhungci Solomon. Tabo cu Kawl ralkap nih Solomon a bo kan benhmi kha a ti hmanh an piu bak. Cu tikah hika lei khan nan zoh hna si ahcun khi a ya khan bu khi mong li tiang kha kan i pawmpiak ti kha si. Midang he sign an thut ahhin zeitik hmanh ah U Zaw Min siseh, sorry, U Win Htun siseh, U Min siseh, min an thut lo. Kanmah hlan ah hin. Si tutan ahcun nan thut lo, nanmah lawng si lo. Pu Hung Ngai hrimhrim khan min thut hau kan ti. Ah, thut seh an ti. Ka kan ani khatnak kan lut lio ah khan pastor pawl kha a cu song pawl kha ra lut hna seh ti kha an duh. Caan ra tiang Zaw Min sinah Pu Hung Ngai sin an tial i a ngah lo ti kha si. Kan lut bak ah kan Dr. Sui Khar nih a chim hna le kha rikhodar kan i chon lio zong ah a cu song pawl kha ra ṭhu hna seh kan ti. Kha kan Min nih Bungci Min nih okay ti an ṭhu ko. Tutan zong ah a tlawm bik pahnih tal cu ra ṭhu hna seh kan ti kha bia an i ruah an i ruah le a si ahcun an holh lai lo ti seh. Ah lung ah holh hlah. Khaza kan meeting kan ṭhu chung vialte kha kanmah a cu ro song pawl kan pastor te pawl nih khan a kan ṭhupi. Kan hnulei an ṭhu i thla ra kan campiak. A donghnak ah min kan thut tikah Pastor Dr. Lal Uk Chinpi nih a cu ro song khue Okatha le Pastor Tluang Ceu a tun yin hu anmah hum tak te zong kha min an thut i ma vialte kha ke kanmah kan i chawnnak kan i biaknak cu seh. Si kan chim duhmi cu zei ruang dah hi thil hi kan tuah? A hlan lio ah atu nai ka chim bantuk kha zan lak i mui lak i rian kan ṭuanmi kha atu cu a dih. A dih tu ah chun ceu ah rian kan ṭuan cang lai. Kan ṭuan tikah zeitin dah kan ṭuan lai timi atu hi biatak te kan lung kan lungre thei. A kan timi cu April thla silole May thla hlan ah ni 45 kan ti i kanmah le nih khan April thla dih tiang kha siseh kan ti. Kaa lung i an tinhpiakmi cu zarhhnih rak kan hngak u an ti. Ka kan kan kir i Thantlang kan phan bak ah zeilo nih a rak kan chawnh hna le Buhmuci Zaw Min U nih Dr. Sui Khar a chawnh le kaa lung kha nizan meeting an ṭhu lio ah nan halmi vialte kan va chim le ra pek dih u an ti. Cucaah atu i agreement chung kan tialmi vialte kha a tling dih ti si. Si anmah lei zong nih khin an biatak. Si an mithmai le an umtuning kan zoh tikah an i biatak. Kanmah lei zong nih kan i biatak ve a hau. Kha khan atu ah hin ni ni a tharpi cu ra chuak ko Thantlang hna Thantlang hna cu CNF CNA kan ṭuan lio zan lawngte kan lut i a khua hmanh khi ṭha tein kaa cingkeng khawh lomi si. Kan kalpai khi aw mah ṭang hi kan ra zukmi si kha Pu Sui nih hi ka hi ka ra tum eh ti keimah nih ka ka kai eh kan ti. Mah vialte cu Cho U Hung Ngai motor he cu kan i cit le zei ti cu Pajero nan ti maw a nganpi cu kan i cit le hman lungka pi he cu kan kal thluahmah. Mah hi ka mang maw si ka tak maw si te mah khi ka ruah a tak zong si kho men hi. Hakha cu kan phan le Salui hi ta Mangtha hi ta ka Wunchun nih rem cuahmah lio si le Salui hi ta cu kan um palik he zeilo he cu a kan congh kan hlai te cu thong in cu um hoi ka kan huna ma thong no an te ha chano thong bu wa ma ma ei chim bu ke palik pawl nih ka chai ke ni a ko ai khi bantuk hi kan si tikah zei kan tuah lai timi atu tak te khua kan ruah hau. Cucaah CNF nih tutan hi Central Conference kan dih Central Committee cu hnu ah CEC Committee nih kan tuahmi cu blueprint kan tuah lai ti si. Blueprint timi cu kan ram hi kum nga, kum hra, kum 15, kum 50 zeitindah kal seh, zeitindah um seh timi kha atu te nih kan i timhtuah a hau. Cu kan i timhtuah lo si atu i mi chen sa chu kan chung zeihmanh si lo. Thaizing meithal te kha kan puak lai a rawk ko. Cucu a dih bak. Cu tikah administrative training set kha atu an tuahmi cu Yakwaci Yua Myo ne Ochuk-yi upadi khan a chuak. Si kan u zeilo he zong cu ṭha tein kan i ruah tikah kha kanmah cu hi zeitindah a ruah awk kan thei lo. Nanmah tu nih ramleng ummi pawl nih kan minung hna nih mah hi zeitindah a kong ṭhe kan ko lai timi rak kan piak. An i upen tuk. A tangah agriculture sector zeitindah kan ram ah kanmah te paw kan i cawm lai. A tangah arts and culture sector kan phun kan ca kan holh zeitindah kan ṭhangchoter. Atu hi ṭhung sawsawh nga ti lo. Na ṭuan lo si le ahohmanh nih ṭuan lai lo. CNF lawng ra kan ring ti hna. Kan ṭuan khawh ti lo. Kanmah cu mi tlawmte kan si. Kum 20 le kum thum kan ramlak ah kan um le kan si ti ke hei chim bantuk i khi ramsa bantuk i a ram taktak i ramlak vak lawng kha kan thiam. Khuachung va kal i cabuai cungah va ṭhu catial kha kan thiam ti lo. Kan thluak nih a phan ti lo. Kha kan banking sector atu ah ramdang ah kan miphun zeidah phang thong 60 i tingkhat karlak kan phan. Mah vialte phaisa duhmi kan kut chungah lut seh. Kawl sinah phan ti hlah seh, miphun dang sinah phan ti hlah seh, mah a phanmi kha a sining tein hmang kho usih. Mah vialte kha kan duh. Next. Cu hnu ah khi corporate sector kanmah cu tama mah khi hi a nungmi kan si. Kan ngakchia tein a ngei lomi kha a ngei lomi nih a pekmi kan si. Cu hnu ah zeilo economic statistic zeitindah kan ram ah minung pazat kan si, rawl a ngeimi, a khim lomi, a sifakmi, a rummi zeizat kan si. Mah vialte kan tuah hau cun energy hlesinmi um lo nga lo, zeilo khi solar system um lo nga lo. Cu hnu ah kan environmental forest kan ram hi kan humhal a hau, thingkung hna hi kan zohkhenh a hau, zeitindah kan ṭhangcho lai. Cu hnu ah kan fishery kan ram ah ngazuahnak a ṭha tuk. Cun food and civil supply kha rawl ei awk Kawlram khi kan phin hna seh, India lei phin hna seh law zeidah kan ei lai, zeitindah kan i tuah lai. Cun health and welfare kan ngandamnak caah nu le fale hna caah sifak retheimi caah a tarmi pawl 65 cunglei pension eimi pawl hna zeitindah kan zohkhenh hna lai. Cun higher and technical education kan ram ah hin fimnak thiamnak lei ah kan kal lo si cun ka chim bantuk lung kan ngei lo, ka rem bantuk i cuanti kan ngei lo. Zeitindah sustainable a simi system kha kan tuah khawh lai? Kha bantuk kha thil tampi kha blueprint atu 30 draft kan tuah i hi hnu zong ah bawmnak kan i hlan hna lai. Ce ahohmanh rak kan el hlah u. Ziah cu mah hi kan tuah khawh lo si ahcun ceasefire kan tuah hi a laka bak si. Thaikip tu ah Thantlang ah kan va kal lai le atu cu zung ṭhu hnga ding pawl kan minung kan thim pah lai an va ṭhu lai dih ko. Zeihmanh kan chuahpi lai lo. Anmah nih a kan uk ning le an duh ning khi a kan kalpi lai le kan dih. Cucaah mah hi kan nunnak kan thinak si. Aho ti lo tampi si tam tuk e. Okay, Chinland kala. Atu ah mi tampi nih an kan lung a vai vun. Chinland kala phaisa kan thawh ti lai maw? 150 AK-47 kan cawk ti lai maw? Bia kan cawk lai lo. Atu pei dothlennak samian hna pakhat a thar kan on cu. Kan hnu kum ah 2010 ah Chinland Club ah sorry 2011 ah 150 kan thawh si ahcun 2012 hi 300 kan thawh hau. 2013 ah 600 kan thawh hau. 2014 ah 1000 kan thawh hau. Khat khat kan thawh lo ahcun ceasefire kan tuah mi a thi. Zeihmanh kan ngah lai lo. Cucaah Chinland Club ah hin biatak deuh in kan thawh a hau. Kan ṭuan a hau. Kan phaisa lawng si lo, kan thluak a ṭuan a hau, kan ruahnak a ṭuan a hau, kan aw nih kan ṭuan a hau. Kha ra tlung mu te. A si ahcun kan ram i a tlungmi pawl hi tourist visa khin zeilo Chin pine te pawl ka Chin ram ram a thawhnak khi nan tlung kho lo timi mah lo te nan rem maw kan ti. Ai nan mah ca cu hau lo. Chin miphun simi paoh cu ram le miphun caah atu i kan ngeichian i kan tuahmi hi hrawkral a duh lomi vialte cu an duh tuk hna seh. Kan i leh khan an ti. Thaizing kip tu na tlung lai. Na tlung tikah va tlung sawsawh kha si hlah seh. Va tlung sawsawh kha si hlah seh. Kan ram ṭhatnak caah khoika in dah rian ka ṭuan lai. Cucaah kan pu Thla hi nih a chim bantuk i 2012 ah hin a tlawm bik ah Chinland ka lak i minung thong ah in thong hra kan si hna. Mah kan ṭhawn lawng te ah atu i Ngeichen Sasi kan chungmi kha sullam ngei lai i atu i blueprint vialte kha kan tuah khawh lai. Cucu na rian si ka rian si. Ahohmanh kha va bochan hlah. Nangmah le nangmah kha i zoh, keimah le keimah i zoh ning. Zeidah ka tuah khawh? Zeidah ka ti khawh? A hlan lam ah a fak deuh ka ṭuan lai timi kha kan tuah lo si le hi mah Ngeichen sa chu cu a laka bak si. Hi kan thleh lai a dih ko. Meithal ve kan puah lai a dih bak. Khakha kan ruah a hau. Kan ram sifak retheihnak vialte kan chan chuah khawhnak hnga ding ahcun Chinland kalap ah kan zapi te kan ṭuan ṭi hau. A donghnak ah chim ka duhmi cu mah bantuk in Ngeichen sa chu kan chu te mi tampi nih khin ruahsualnak an ngei. A lin an vui. Kan ruahmi an um cu. Zei cu a nian khan lene chiah a zei kan si lo. Lene kan chia lo. Kan chia lo pinah mah ka ram ah hin nan meithal he um u kan ti rih. A hlan lio bu cu Khin Yun chan bantuk i lene ne ngin chen i lene timi si lo. Tuchan cu nan meithal bang nan tlai lai, nan uniform lawng nan i hrut lai, nan mah te nan um lai. Asinain remdaihnak kan duh. Kan ram ṭhanchonak caah tuan thil si ti kha si. Lene ne ngin chen lene si lo. A lim kan ngun lo tu he. Lo a lim kan ngun lo. Kan duhmi chet a kua kan hal i mah kha a tlamtling khawhnak hnga dingah ramchung ramleng kan miphun vialte he rian kan ṭuan ṭi lai timi kha kan i timmi si. A ngian kan khan lo. Kan va kal i a chiat pakua kan hal i mah kha a kan pek lo si le sai thu lo bak tin ding kha ready kan si. Ani khan le kan cing kan i tim cang. Kan cin lai kio ma kan tlaih te lai kan tlaih lai kan marker dih ko lai eh marker a poi lo. Asinain ani hnihnak tiang ah kan lungsau tein kan duhmi kha kan ram le miphun caah kum 20 hlei chung kan tuahmi mah hi cu kan ngah hrimhrim hau tiah kan timi kha ngah ding ah kan hal hna. Si Pathian nih a kan bawmh. Kan hnulei pastor hna nih thla kan campiak, meeting chung zong ah an ṭhu ko. Ram chung ramleng mipi vialte nih thla na kan campiak caah atu ah miphun dang kan unau le pawl kanmah nak i ralkap a thongthong a ngeimi hmanh nih a chep a thum pali he saing an thut lo ah kanmah cu pakua saing thut i kan ra kir khawhmi si. Dr. Sui Khar a fim le a thiam ruang a si lo. Pu Ral Hnin kha a smart tuk ruang a si lo. Keimah ka um ruang a si lo. Kan zapi tein khi thlarau he taksa he kan ṭuanṭinak a si. Si a donghnak ah Hakha zong ah kan chim lengmang mi cu ceasefire tuah timi cu zei he dah a lawh ti si ahcun nupi ṭhit he a lo. Nupi ṭhit he ke kan biak upa te pawl he pastor Thawng Thang te pawl an um ko cu. Nupi kan ṭhit ciammam le Pathian hmai le minung hmai le Khrihfabu hmai a kut cu bia cu kan i kam sifak zong ah siseh rum zong ah siseh kan ti. A nupi ṭha lo a vapa nih kaltak a vapa ṭha lo nupi kaltak. Cucu kan ceasefire a si. Thaizing ah rawk kho, itu rawk kho, hi nu kum hra zong rawk kho. Mah hi permanent si lo. Bible bantuk i zungzal a hmun hnga dingmi biakamnak si lo. Cu tikah mah biakamnak kan tuah chung te ah hin kan miphun nih zeidah kan tuah herh ti si ahcun kan thazaang kan ser a hau. Cu ser ding ahcun tuzan ah hi bantuk i tonnak caan hi kan tuahmi si. Cucaah kan zapi tuanṭi hna usih. Chinland kalap ah 150 ka 300 thawh usih. Minung thong hnih kan si kha thong in thong hra si kho usih. Si mah cu bia chim hui.